Mi relación con Dios. Dios siempre ha estado ahí. Wow, mi experiencia con Dios ha sido una de restauración. Pues Dios ha ministrado mi vida, me cambió. Yo antes era una persona diferente a la que soy ahora. Mi experiencia con Dios ha sido una de gozo, que cada vez que tengo un encuentro con Él me dan ganas de buscarlo más. Yo soy criada en el Evangelio y Él siempre ha estado ahí. Yo llevo toda mi vida en el Evangelio, pero nunca había creído tanto como le creo al Señor ahora. En los tiempos buenos y en los no tan buenos, siempre ha sido fiel conmigo, con mi familia. Me llama la atención de Dios, su misericordia hacia nosotros y su poder, todo lo que Él hace por nosotros. Yo he visto la mano de Él conmigo y eso para mí ha sido brutal. Nada, lo que me ha dado a pensar es que simplemente Dios está brutal. Y estamos en el proceso de ser como Él y cumplir su propósito en esta noche. Las pasadas fogatas de muertos han sido inolvidables, increíbles, brutales. La fogata estuvo brutal y la experiencia fue bien de reflexión, súper buena. Ahí en la fogata uno mira eso, ese fuego, solo creo Dios. Mi experiencia del año pasado fue una de reflexión. Dios ha trabajado mucho conmigo desde que vengo a Morton y nada, vuelvo y digo, Dios está brutal. En verdad te hace pensar y a la vez pues pasa una noche bonita. Todo depende con la actitud que tú vayas. Esta noche va a estar brutal. Tengo expectativas en esta fogata porque es la primera, super awesome. O sea, va a estar brutal porque Dios se manifiesta de una manera tan brutal que en esta noche yo creo y digo que Él se va a manifestar así. Esta noche prepárate para lo que Dios tiene para ti y te deseo lo mejor. La clave de esta noche es abrir tu corazón para escuchar el llamado de Dios que te está llamando ahora. Esta noche prepárate para un mejor encuentro con Dios. Esta noche Dios se va a manifestar brutal. Esta noche prepárate para tener un encuentro real con Dios.